Terrone. Questo ombelico avvinghiato alla madre terra, tra di noi, qui al sud. Forse perché non ne abbiamo mai avuta una, la terra, qui, è il nostro Talmud. Vai lontano, ma senti un richiamo che sa di frumento e di olive, sa di nutrimento e di cose vive. Forse come prima non trovo più la rima, forse perché vado a letto prima e non sento la notte in calore, non sento l'odore del fumo né il profumo delle illusioni, tramontate in un orizzonte rossiccio di vergogna per ciò che è stato e che non torna. Un sacciu unn'è ch'irimi a ammucciari cu sta lingua chi mi nsignaru a parrari e chi cu tuttu un pozzu usari. Quannu scurava, e iu picciriddu, a tavula trazzera, ma dda ncapu c'era sulu cocchi sciuriddu, un ovu ciurusu p'attuppari un purtusu, o puru friutu nta paredda, o una cacocciula a la viddanedda. Rui si virinu e si runanu na vasatedda, e allura mi stumachìu puru ra me lingua e stupitìu cu chiddu chi sturìu e mi nni futtu di stu munnu sdisonestu e parru comu parravanu all'antica. A me persuna si fa nica nica e un sentu cchiù vossia benerica. Un m'addica a me terra si pensu a sti cristiani inumani, qui indoles eorum non audiunt et amentes vanitates amantes vivunt. Vivant humiliter, homines humiles ab humu, tuttu stu fumu un servi a nenti. Genti delle mie contrade, strade mie amate.